En el video de hoy vamos a hacer algo diferente a los videos anteriores que hemos hecho. Vamos a hacer un ponqué en microondas o una torta. Los ingredientes son 3 cucharadas de harina leudante, 1 cucharada de azúcar, gotas de esencia de vainilla, cacao, 1 cucharada de mantequilla, un huevo y leche. Echamos 3 cucharadas de harina leudante al ras. La última. Vamos a echar ahora 1 cucharada y media de azúcar. Aquí como no me cae completa, esta sería la media y ahora voy a tratar de hacer una completa. Primero yo voy a echar los ingredientes secos y ahora los líquidos. El cacao, ustedes le pueden echar cacao si quieren un ponqué de chocolate. Ahora le vamos a echar gotas de esencia de vainilla. Yo voy a usar aquí una cuchara, pero ustedes si no tienen así cucharita, pueden hacerlo en gotas. Si quieren pueden echar más. Depende del dulce que ustedes quieran. Cerramos la tapa. Ahora le vamos a echar 1 cucharada de mantequilla. Yo estoy usando aquí cucharitas medidoras. Si ustedes no tienen, lo haces con cuchara. Y aquí también me estoy ayudando con esto, que es como un cuchillo, una espátula, para que pueda echarle mantequilla. Como esta ya se manchó mucho, yo la voy a dejar, la tapo y la voy a dejar aquí. Ahora vamos a echar un huevo. Yo el huevo lo voy a partir con una cuchara porque para más seguridad de que no se me caiga, se me desmorone. Así que lo rompemos con una cuchara. Y lo partimos. Ahora esto lo vamos a dejar o lo botamos a la basura. Ya después de haberlo botado y de lavarnos las manos, vamos a batir el huevo. El huevo lo pueden dividir en 2 ponqués o se lo pueden dejar a uno, como yo estoy haciendo.
se lo vamos a echar, puede ser completo como les dije o dividido para 2 ponques. Y lo llevamos a lavamanos. Ahora vamos a echar la leche. Yo estoy usando aquí leche en polvo porque no tenía leche líquida, así que con un poco de agua la vamos a echar para que sea líquida, para disolverla en agua. Yo voy a echar una cucharada. Si quieren pueden echar más. Yo le echo una cucharadita y un poquitico más. Ahora la vamos a batir. Hasta que se vuelva así blanco y no queden grumos. Ya después de diluir completamente la leche, vamos a echarla a la mezcla. Vamos a echar poco a poco y vamos batiendo. Como dije, vamos a echar poquito a poco. Vamos a probar así, haciéndole así, que no haya nada pegado por los extremos. Y seguimos batiendo hasta que echemos toda la leche. Y esto sería mi última tanda. Yo ya terminé aquí toda la leche, así que bato. Y cuando tengamos así una consistencia homogénea o algo cremosa, que no se sienta nada de grumos, vamos a seguir batiendo. Y entonces vamos a meterla al microondas. Yo la voy a meter por 2 minutos. La vamos a colocar aquí, no en el centro, sino ahí medio en el filo. Y la dejamos por 2 minutos. Y ahora lo dejamos esperar. Ya terminado el tiempo, vamos a sacarlo con un paño o con unos guantes de cocina. Yo con un paño. Ya terminado del microondas, vamos a esperar unos minutos que haya enfriado. Entonces después lo desmoldamos, puede ser así o colocan el plato así y lo sacan. Y a mí me queda así, más o menos.
Después lo podemos decorar y lo picamos para comérnoslo. Espero que les haya gustado el video. Denle like, suscríbanse al canal y no se le olvide de pinchar la campanita para que reciban más videos. Si quieren los puedes compartir y hasta la próxima. ¡Chao!